Maray na hapon mga tugang uya po ang mga baratang unyan para sa aga, digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baratang unyan para sa aga. Inotuntan barata halid dyan sa luwa si Jomar Bien. Jomar Kamen. Salamat direct Marina hapon sa regular na bareta nagsalida namin Chief of Police ang Banuan kan Malingkos. Ini matapos na magtukaw na kasumago ang panibagong Chief of Police ng Banuan si Police Captain Nathaniel Acob. Susog sa informasyon na nako kan DCGB News si Captain Acob iyon hali sa Banuan kan man ito. Nanuga man si Acob sa ginibo niyang kita sa opisina kan Sanggunian Bayan asin kay Mayor Rolly Volante nagigibuhon niya ang gabos na esfuerzo bilang Chief of Police tangani na mamantinir ang pati orden sa nasabing banwaan. Si Acob iyo nagsalida kay Police Major Sammy Rialuyo. Si Sammy Rialuyo iyo ang na-extend ang pag-stay digdi sa banwaan kan malilipot maski na halangkawan sa iyang ranggo sa dapat na pwesto dahilan sa pinakiuron mo na ni Mayor Rolly Volante na dahil mo na pagalingon si Police Major Sammy Rialuyo sundo na dahil nakakuan ni Police Captain na pwede nang magsalida sa iya. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Miaras tanto si Luwens Barsa na may dagdagman na istorya. Luwens Kamen. Aminado si Congressman Joey Sarte Salceda kan Segundo Distrito kan Albay na talagang tinamaan ang basic education sector, particular na ang sekundarya sa mga Catholic schools digdi sa palibot. Ini ang ipinagunambitan ni Salceda pagkatapos na nag-agrangay managad sa DCGB News ang mga nagkapirang Catholic schools na namong problema na sindangon yan sa padagos na pagdiit kan mga enrollees dahilan kan bakusa na pagparadakol kan mga pampublikong eskwelahan sa sekundarya kundi an patakot man kan COVID-19 asin epekto kan COVID-19 crisis na kung saan so mga dati nindang mga estudyante minarilipat na sa public school dahilan sa problema sa pinansyal. Sa mga nakaulay na mga principal kan DCGB News sa mga laman lain-lain na pribadong eskwelahan digdi sa Legazpi, yuman ang daw ang siring na problema kung kaya sinda nangangapudan sa gobyerno na kung mapupwede matabangan sinda kan may kinaaraman sa siring na bagay. Susugman sa ipinagunambitan ni Salceda, nagkaigwa naman ni Small Business Wage Subsidy Program para sa mga Catholic schools. Alagad baku pa daw ini sapat susog sa iya kung kaya nagigibos sindangon niya ni mga iba pang lakdaang tangani ng day ini mawalat sa pagsirkular kan ekonomiya sa nasyon. Matatandaan na talagang ang COVID-19 padagos pang minadakol sa Legazpi asin ang mga Catholic schools buda mga private schools na ini ini ang nagiging agrangay dahilan taan na patakot kan helang sa rusang mga naging epekto kung nata nagparadiriid naman ang sa indang mga estudyante. Dagdag na bareta, ako po si LBB. $20,000 na bako deklaradong ivermectin capsules ang nakonfiskar kan Bureau of Customs sa Ninoy Aquino International Airport. Ang mga kapsula na parte kan mga kargamento Miaras tanto 20,000 na bako deklaradong ivermectin capsule ang nakonfiskar kan Bureau of Customs sa Ninoy Aquino International Airport. Ang mga kapsula na parte kan mga kargamento na deklaradong food supplements, multivitamins asin multi-mineral capsule ali sa New Delhi, India. Sinabi kan aduana na ang mga ivermectin itinago sa iraram kan kargamento asin tinaklubanin mga deklaradong regulated items. Ang ivermectin sarong anti-parasitic
drug naging popular sa Pilipinas kasunod kan mga klamar na ini pwedeng gamiton para mabulong ang mga pasyenteng may COVID-19. Naglalaom si President Rodrigo Duterte na makakatabang na mapugolan ang paglakop kan COVID-19 gamit ang antiparasitic drug na ivermectin. Sa iyang public address, maawat kan Presidente na maging paborable ang magiging resulta kan mga pag-aadal na ivermectin bilang preventive drug kontra sa COVID-19. Handa man si President Duterte na baluon ang bulong pag natauan na ininin regulatory approval. Pag napatunayan na epektibo ini, sinabi ni President Duterte na iinumun niya ang ivermectin. Dagdag pa ni President Duterte na dakol na doktor ang handang itayaan sa indang integridad para patunayan na epektibo ang bulong kontra sa COVID-19. Sinabi man ni Food and Drug Administration o FDA Director General Eric Domingo na ang resulta kan mga pag-aadal sa ivermectin maaaraman bilang COVID-19 treatment mantang nasa anum na ospital ang pigtauwan in compassionate special permit para gamiton ini. Miyaras tanto dagdag na bareta ulit dyan sa luwa si Ans Galero. Ans, kamen. Matapos na mabuot sa 501 o 501 at ang aktibong kaso ng COVID-19 sa bilog na probinsya kan Albay, nagpagirumdum ko niyan si Gobernador Al Francis Bichara sa lambang mga Albayano na dapat na striktong sunodon ang COVID-19 health protocols. Sigun man sa Albay Provincial Health Office sa panginganot ni Dr. Estela Zenith, sayang sinabi na dapat ang mga Albayano na maging kampante ko niyan matapos na maglangkaw naman ang kaso ng COVID-19 as in Haros Urol daw 2 digits na i-rehistro nga panibagong kaso ng COVID-19 sa manlain-lain na syudad asin munisipyo asin na okay mga banwaan sa nagkumpwesto sa probinsya ng Albay. Sa ngunyan, susog sa datos na ipinalawas kan sa iyang opisina, nasa 501 ang aktibong kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa satuyang probinsya mantang ang mga naka-record na o naka-recover na nagabot naman sa 1,183 asin ang mga total na i-record na nagadan dahil sa nasambitan ng helang uminabot sa 73 kung saan ang total nang na-record na kaso kay ni sa satuyang probinsya nag-abot na sa 1,736. Sa ngunyan, ang opisina kan gobernador sa paagiman kan Albay Provincial Health Office padagos ang pagmonitor sa mga lokal na gobyerno dito sa probinsya kan Albay tangani na mapabawas naman ang mga kaso ng COVID-19 sa satuyang kapalibutan. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGP. Ang iba pang detalles kang bareta pagkatapos na kani. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, San Light. Tingin naman. Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Si Juday po. And Luna. Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, yan ang kompletong Nutri-Chan. Choose Nesto Grow to grow happy. Nesta Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. taranuman sa malubago. Nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging buwang grupo. Nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangani dai magutong, ayo kaunon, magtaranon. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtaranon
sa rojas tatalong taon. Nido Jr. Ang presyong mapuon sa 97 pesos sana para sa 160 grams suggested retail price. Iguaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Nido Jr. Para sa kaakian na sa rojas tatalong taon. Nido Jr. Ang presyong mapuon sa 97 pesos sana para sa 160 grams suggested retail price. Iguaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR
DTRR permit number 1451, series of 2020. Iba pang detalles kan Bareta sa Lado Nacional agsuwestyon si Marikina Representative Estela Kimbo na gamiton ang pinakabagong resulta kan Philippine Statistics Authority census tanganing maisiyan ang gabos ng mga Pinoy na makaresibi ng Universal Basic Income sa lindong kan Bayanihan 3. Sa sinabi na ngunya na bulan pigdalauman na malawas ang listahan na pwedeng maging pasiyan tanganing masiguro na makakaresibi talaga ng 1,000 pesos na ayuda ang gabos ng mga Pinoy. Ang datos pwede man na ikumparar sa community-based monitoring system o listahan kan mga barangay para ma-validate ang mga residente o persona talagang yaon sa sendang lugar. Dapat akoon kan mga Pilipino kung anong brand kan COVID-19 vaccine an itataos inda. Sa iyang Talk to the Nation address, sinabi ni President Rodrigo Duterte na ang pagiging pihikan o mapili sa bakuna, discriminatory. Sinugo ni President Duterte si Vaccine Czar Carlito Galvez na magbugtak ng vaccine delivery sa mga lugar na daing pipipili na brand ang simbag ni Galvez na dakol na Pilipino ang mas gusto kan Western brands kan COVID-19 vaccines. Na makikiurong si House Speaker Lord Alan Velasco sa Department of Health as in Professional Regulation Commission na tugutan na ang mga bako pa rehistradong nurses para mag-serving complementary manpower sa tahaw kan kakulangan ng mga healthcare workers sa nasyon. Inesayang pahayag mantang pigalat pa ang naoktabang board examination para sa mga nurses sa ika-21 asin ika-22 ka Nobyembre na inutang itinalaan kuta na sa maabot na Mayo 30 asa 31 ngunya na taon. Sa sinabi na ang mga nursing graduates pwedeng may perarom sa sarong nurse o doktor sa paagi ng sarong special arrangement sa PRC. Pipauli ni President Rodrigo Duterte sa Chinese Embassy ang 1,000 na doses din Sinopharm vaccines na donasyon sa Pilipinas. Sigun sa Presidente, kasimbagan niya ini sa batikos kan mga medical experts na kan bakunahan siya ng Sinopharm na wala pang emergency use authorization o EUA hali sa Food and Drug Administration o FDA. Sinabi pa kaini na nabago pa man nagpunan sa iyang Talk to the People kasabanggi Mayo 5 na kahurangan niya si Chinese Ambassador Wang Xilian asin pinaabotan sa iyang gusto na ibalik na sana sa China ang mga itinaong bakuna kontra COVID-19. Naghagad man in dispensa ang Presidente dahil sa pagtudok ng Sinopharm. Alagad sinabi niya na personal niyang hinagad sa iyang mga doktor na mabakunahan ng Sinopharm. Iyan mga tugang detalles ka mga bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pagkarakan mga pagriba, Manito Tanya sa lado teknikal. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako po si Franz May Boras. Ako man po si Edwin Terral na nagsasabing mabalos kan sinong pagkantabay. Congratulations kay Franz May Boras, a newly elected Vice President, Internal Vice President kan Bicol University Student Council. Landslide pa lang. Matindi. Popular na talaga ini. Mabalas po kasi nung pagkantabay. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na